Šta Berlin znači? Šta je u stvari, koja je etimologija Berlina? Etimologija Berlina je bara. Bar. Sve je to jedna ogromna močvara. Između reka Špreva koja teče iz planina, uliva se u Odru i zajedno ta vodena ogromna masa teče prema Baltičkom moru. U toj celoj donjoj Nemačkoj je jedna ogromna močvara. To je jedna močvara koja nema kraja. Ona je i dan danas, ona je isušena. Grad Berlin je nekad bio čista močvara. Imao je nekoliko ostrvaca gde su živjeli Srbi. Tu Nemaca nije bilo sve do 12. veka. Ti Srbi su ovo područje zvali Bare, a šire područje Barlin, ono gde su Bare, danas ga zovu Blato, Bloti, isto kako bismo ga i mi zvali, i mesto gde se moglo izaći iz te močvare, iz te kaljuge i blata, se zvalo Stepenik. Mogo si stati nogom na čvrsto, mogo si početi da kopaš, dakle, nije voda više nego zemlja, i to se naravno nazvalo Kopaonik ili Kepenik. Kepenik je mesto odakle se razvio grad Berlin. Danas se zove Kepenik, inače on je Kopaonik, stari ili Kepenik, kako oni kažu. Pa i Rastok ili Roštok, kako ga oni... Roštok je, Rastok, i to bi mogu da kažem nešto kasnije. To je Rastok, to je mesto gde se uliva Laba u Severno more.